Tipra ha chini se. We want justice. Lamsogo haino hai khapani takhuk tei bukhuk songno norokno nugwi mankha na thur thur kwlwijak Tripura haste. Kwbangma borok kok silchao sudu ADC area simi bahai khai bon khai hinwi. Sudu ADC area simi khopjakya norok nukha na ADC area bon hinphano ADC area no pura Tripura kwlaio. Nini Bormura bon khai, halka khaino sara Tripura bon wng thango. Jotto jaga norok bon wngwi thango ADC area bon khai khaino. Chini Tiprasa rok khasiya. ADC o tabuk Tripura sarkar tongo, ADC ni bumung riwino bon ma khailainai, sara Tripura bon wng thango. Obo hai khe bondo norok nai kunu somo nukya khuna. Hambai. Je mansak o video no norok share khaidi, share khai jotto Tiprasa lukurokno phunukna chaitok di. Kwbangma borok nukya rok nukwi manthu, share khaidi. O ha chini sai. O ha chini se. Teliamura chini se. Udaipur bo chini se. Agartala chini se. Khowai town bo chini se. Khowai town bo chini se. Amarpur chini se. Amarpur chini se. Tipra ha chini se. We want justice.